maisak in. Tua kuampi nuam kei a ding hi. Huai Topa lungsim dam tawh phat nai kei mawk hang ei. Mi tampi tak Pasian min phat nuam ahi zongin ah biakinn tung thei lo. Bang hangin i Topa phat lo mawk ding i cih in ah, i vekpi in ah dingto in ah, i lungsim takpi tawh hih lamangte ngaihsun kawmin tang thumna le tang lina sa khawm lai ni maw. Vantung gam sung lopna kidim, pakte hoihna mu ding tua lai, za nawn lo ding vantung mi aw, ka kha in lungdam in la sa ding. Tua ni ding a ngak hi hang ei guai. Vantungah Pasian min kiphat ding hi in ah, leitungah i phat nop kei leh pen vantung tawh kigamla mahmah ding hi hang. Tua ahih manin ah i lamalte ngaihsun kawmin, vantung nopnate lunggulh kawmin ah Topa min phat khawm ding hi ni maw. I khutte beng nei guai. Tang thumna le tang lina maw. Khutte beng nei guai, Topa min phat ding hi ei. Bang hangin Topa phat lo mawk ding. Vantung gam sung nopna kidim, pakte hoihna mu ding tua lai, pakte hoihna mu ding tua lai. Za nawn lo ding vantung mi aw, ka kha in lamdang sa ding ta. Lungsim pha bel hong kuan suk in, tua ka khuapi ka muhna ding, ka lungsim sung hong tangsak in. Tua khuapi nuam kei a ding hi. Nang lo nopna om thei kei, nang lo in nopna om thei kei. Ka lungsim hong damsak thei ding, ka lungsim hong damsak thei ding. Nang na hong ciang dan a nuamsa, vantung nopna kei sung hong tang. Lungsim pha bel hong kuan suk in, tua ka khuapi ka muhna ding, ka lungsim sung hong tangsak in. Tua khuapi nuam kei a ding hi. Tua khuapi nuam vangam nuam ei a ding Topa in hong bawlkholhsak hi. Halleluiah. Tu-in ah leitung nuntakna sungah i Topa Jesu tawh lo in ah i nuntakna nopna om thei lo in, mate, khualzinna gam bang hi a, khat veivei haksatna, khat veivei lungkiatna, dipkuatna. Tukal sung bangin, mate guai, i ngaihsut tak ciangin ah i veng i pam ah kimat kihen tam peuhmah. A diakin ah Setapak pawl, mate, ei pawl a tamna penpen hi in ah kimat kihen tam zak tak ciangin ah i lungsim nuam het lo hi. Tua kawmkal ah ka sanggam nai hoihte khat pha lai in ah, ei hi kei zaw le hang maw ka cih lungsim ah hong om lut hi. Ahi zongin ah i Topa in ah na khempeuh thei ahih manin ah, i Topa in ah ni khat ni tak ciangin ah a kiman i sanggamte zong, i mipihte zong, i pawlpi mite zong hong tatkhiatsak ding cih pen tuni-in a thungetna hi. Tua ahih manin ah hih dahna kawmkalte zongin i lungkham sinkhamna, i khualzinnate ah i Topa tawh lo in ah nopna om lo ahih manin, Jesu nong itna khum ngaungau, mate, Topa nong tonpihna nuam ngaungau dingin ah i Topa phatnate khatvei sa khawm lai ding hi hang. A lamalte ngaihsun kawmin Topa phat khawm ni maw. I Topa tawh lo in ah leitung nopna om lo hi. I khualzinna lamsuk lamto hi. I khuapulte khatveite nulkhuai tel hi a. Khualzinna hi leitung lamsuk lamto a, khuapulte nulzel hi. Khittuite nulzel maw. Khuavak sung na pai a, khuamial na nung zo. Topa in i lungsim tawng pan a i hong sapna, i sapnate hong za hi. Haksatna tam semsem, hong ompihnate kilang semsem hi. Tuni in khat veivei i khualzinna, i lampi kibang kha lo kha ding hi. Pawlkhat ta dingin ah sum le pai zongin, pawlkhat ta innkuan buaina hi zongin, natna satnate, kihehnate hi zongin ah i khualzinna khat vei lamto om kha ding hi. Ahi zongin i Topa in ah lamto ah hong ompihna kilangsak zaw hi. Tua ahih manin ah i Topa khat vei phat khawm lai in ah khualzinna i leitungah lamsuk lamto zong hi mate, Topa tawh nang tawh ton peuh leng a haksa bang om kei ci-in ah i Topa tawh lungsim takpi a malte ngaihsun in i Topa phat khawm ding hi hang. A ngeina sa kei ni biakinn i paina a ngeina hi lo hi. I Topa in hong kem kei leh biakinn kitung lo ding hi. I Topa kiang, Topa nong tonpihna lungdam ing ci-in ah Pasian min phat khawm lai ding hi hang. Khualzinna i leitung lamsuk lamto ah, khualte nungzel in, khituite nungzel maw. Khuavak sung na pai a, khuamial na nung zaw. Amah nang hong tonpih, amah nang hong it ve. Khualzinna i leitung lamsuk lamto ah, khuamulte nungzel in, khituite nungzel maw. Khuavak sung na pai a, khuamial na nung zaw. Amah nang hong tonpih, amah nang hong it veve. Musicte tumin hong pan hi, khutte lamin hong pan hi. Khum ngaungau sa in Jesu, kei nong itna. Haksatna tam semsem, thupha zong lian semsem. Lungsim tawng pen pan kong sapna nong za hi. Musicte tumin hong pan hi. Musicte tumin hong pan hi. Khutte lamin Topa pan hi. Lamin hong pan hi. Khum ngaungau sa in Jesu, kei nong itna. Haksatna tam semsem, thupha zong lian semsem. Lungsim tawng pen pan kong sapna nong za hi. Lungsim tawng pen pan kong sapna nong za hi. Halleluiah. I Topa in a lungsim tawng pek pan i sapnate amah nong za hi. I vekpi in a tu kik in a theme song sa khawm ni maw. Manpha Sabbath. Khut beng ni maw guai. I Topa min phat khawm ziahziah ni. Hello. Happy Sabbath. Kal khat sung tawntung cing kem i biak Pasian tua mede lungdam hang. Tuni a Sabbath ni siangthote a dawn thei dih ei teng hong kimukhawmsak thei biak Pasian tua zong lungdam ko masa hang. A masan Pasian kammal simna nei ning. Johan a lian 1 a neu 9. Amah in, keimah in Hebru mi ka hi a, tuipi le leikeu a bawl vantung Pasian Topa ka bia hi, ci-in a dawng hi. I simkhiat kammal Pasian thupha hong piaksak ta hen. Tun i hunte banin paito pah ni lang. Gam mission news simsak ding tang sangsang a sam hi pah ni. Happy Sabbath. Tunipi gamdanga sanggamte thu i zak ding pen gamlaka na lamdang ci hi-in ah, nungkal in ah khenkhatna kigen khin hi-in ah, tunipi in ah ken a ban zomin gen ning in, nungkal ahih leh, a thu pen army thu hi-in ah, army pen cidamna lam tawh kisai in ah missionary a sem khat hi-in ah, ama i kahna Indonesia gam a mah hi Papua Khorei a kicihna panin ah khe tawh paina nai 8 a gamlatna khuano khat ah, nupinu i tawh amau i kithuahzia thu kigen hi-in ah, tunipi zong pen tua thu tawh kizom in ah gen suak ding hing. In ah Papua le a lawm, hi lo in ah, army le a lawmte pen amau i university tawh kigamlatna khe tawh pai le nai 8 bang a kipaina mun ah pen, mualtung khuano khat ah, tua mualtung khuano ah pen khuapi tawh la kigamla ahih ciangin nek le dawn hi ta leh na khempeuh pen hamsa. In ah tua tengah missionary va pai un ah, tua tengah pen a dam lo nupi khat hong mu un ah, tua nupinu pen, meima nei in ah amau banzia zatui la nei lo, ahih hangin amau i neih sunsun ahi meihol vui, meihol vui le vitamin C gawm in ah tua nupinu i meima nuhsak in ah, tua kawmkawm ah Jesu itna thute ahi zong ah, ei pawl thute pen hilhcian nang nei toto in ah, a sauvei kha khat dektak ciangin ah tua nupinu i meimate pen hong damto. Hong damto in ah, amau zong pen, sangkai man ah ciah zel maw, ciah zel in ah tua mualtung panin ah a ciah zawh a sawt lo in ah, amah pen phone kiho, khatvei phone kiho in ah aman pen phone miss call mawkmawk sa in ah dawng lo. Nihvei thumvei bang a ki-call ciangin ah hong len in ah, tua khuano ah a om laitakin ah tua nupinu pen bangci banga si kuhta ding mate, bangci banga bawl ding cih a dot mipa in ah, huhna na kisam hiam, tua na mi kuhnu bangci hiam ci-a hong dong. Tua ciangin ah, Topa aw, lungdam mah sing maw, kei hong huh ding mi khat hong pia hi teh ci-in ah army in pen lungdamna hong ko hi. Tua khit ciangin ah tua a mi kihopihpa in pen army kiangah, huhna na kisap leh ka kitheihpih nurse khat om hi, aman huh thei ding hi ci-in a gen ciangin ah phone number te kipia, kipia in ah army le tua nurse pa pen kiho toto un ah, a si kuhta zia ding dan, zatui bangte pia ding, bangci zatui sut ding cihte hong kigen toto in ah, a kiho uh man nai lo in ah phone kia. Phone a kiat ciangin ah, ahih hangin ah a ki zatui bangci zat ding cih teng pen kigen khin uh ahih ciangin ah, amah pen tua nupinu pen va bawl, a va bawl dingin ah va pai kik hi. Tua ciangin ah army in pen, zatui kibawl bek tham hi lo in ah Pasian tungah zong nakpi takin ki-apna nei ding hi hang ci-in hong hanthawn hi. Nupinu in bangci bangin thu ngen ding ka hiam, kua kiangah thu ngen ding ka hiam ci-in a dot ciangin ah army in ah Jesu tungah thu ngen in a cih ciangin ah Jesu thei ngei lo hing a cih ciangin ah army in pen a step by step a damdam a Lai Siangtho thute hilh toto in ah a tawpna ciangin ah tua nu in ah Jesu pen damna Mangpa le Jesu pen itna Pasian hi cih hong thei to in ah, Pasian Jesu hong sang, hong sang thei in ah army zong pen nakpi takin ah lungdamna lianpi hong nei hi. In ah tua zawh khit ciangin ah army pen a lawmte tawh tua mual tungah khatvei va pai kik leuleu in ah tua a dam lo numeinu pen a inn mai-ah ding a muh ciangin ah na dam sensan in ah a pai thei lo hi in ah, lam pai thei in ah a gamtat ziate a muh ciangin ah nakpi takin ah lungdam in ah Topa in tu ciang kei hong ompih, ama nasem dingah hong deih taktak hi ci-in ah amah le amah ki-ap kawmsa in ah lungdamna nasia takin ah hong nei hi. Tua nupinu in bang ci hiam cih leh, Jesu ka theih ngei loh hangin ah ama tungah thu ka ngen hi. Ka thungetnate pen Jesu in hong dawng hi. Tua ahih manin ah ka nuntak sung tawntungah Jesu adingin kipiakhia ding hing ci-in ah khensatna nei in ah, amau mualtung panin ah mun khat ah biakinn ah kikhawm ding hi leh khe tawh nai 8 bang kipai, ahih kei leh khua khat khit khua khat pai nading pen nai 12, nai 14 cih bang hun la in ah pai kul hi. Ahi zongin ah hih nupinu in pen kei hong damsak Jesu adingin ah ka nuntak tawntungin ah ama na ka sem ding hi cih khensatna nei ing ci ahih manin ah ama ii damna thu pen a khuaveng a kim a pam ah banban ah pai in ah, Jesu damsaknate, Pasian itna thute a theih zahzah in tangko hi. Amah bek tham lo in ah hih army te in ah amau ii khua ah pen Pasian thu a thei nai lo mi tampi takte tungah Jesu itna thute theisak in ah ei pawl biakinn zong om thei in ah ei pawl sang zong phuan zo uh hi. In tua nu in pen a tate zong pen ei pawl, a ta li nei in ah a tate zong pen ei pawl sangah ap in ah Jesu thute hoihtakin sinsak thei hi. Tuni i gamdang tangthu zak ding tua teng hi in ah, tu quarter Sabbath 13na sumpi pen tua Papaus Adventist College ah pen kipuak dingin ah college puah nadingah kizek ding hi. Amau adingin ah classroom te le laibu sal behlap nadingin kizang ding hi. Nong piak sumpite hangin lungdam ung ci. I gamdang tangthu zak ding tua teng inteh, lungdam. Mission News kician tak hang simsak tang sangsang tungah lungdam hang. Tuna a bana pai ni la, sumpi donna lamah pai to pah ni, sumpi dongsak dingin ah Lia Buai Nu le Lia Ngaih Nu a cial hi ni la, sumpi dong sung Pasian min phatna lang sasak ding ahih leh Nu Lulun mah de, amah hi dingin tu cianga sumpi apna neihsak dingin ah tang sangsang mah a cial hi ni. Happy Sabbath. Topan nuntakna hute hong kawm mate, a ta hi zah biakpiakna a nei hi ding Topan thupha hong piak manin ah Topa tungah lungdamna ko masa ing. Tua ciangin ah pulpit tung pen nautual kaihna hi lo ciah khialhna mah leng maisak un cih leh, hong pattah nuam mate, khangnote tungah lungdamna ko ing. Ka nisim nuntak khuasakna kei guakin maitai zo keng. Kei thu tawh ka hanciam hangin gimna tawlna lel hi. Hih ngompi ei ci linlin tawh. Ka nisim nuntak khuasakna kei guakin maitai zo keng. Kei thu tawh ka hanciam hangin gimna tawlna lel hi. Hong ompih lawmpa ka neih lam amah ka tel nungsang. Jesu in hong ompih manin ka lau kei hi. thupha hong piaksak ta hen. Sumpite am ni. Vantung a om kote biak Topa aw, lungdam ung, nuam ung, nangmah in Sabbath ni teng musak bek tham lo in ah, biakpiaknate a tua ciang nong ompihnate hangin ah lungdamna lianpi kong ko uh hi. A masa in kong kunpih ka mawhna khialhna khempeuhte mawhmaina teng pia masa ta in. Topa aw, tuni in ah nangma mai-ah kong paipih uh hi, ka sumpi uh tawmkhatte nangma khutkuak sungah kong ap uh hi. Topa aw, hih sumpite in a kikepnate ah Topa aw, hong ompihsak inla, gutate tawh hong kipelhsak in, patau kangmeite tawh hong kipelhsak in, a kizatnate ah nangma gam a zaizawk semsem nadingin ah a kizang zo sumpite nong hihsak nading utin, muandang suandang nei loin Topa Jesu min suangin nangma khut sungah kong ap uh hi, ka biak ka Topa Pasian aw. Sumpi hong donsakte hi ta leh, sumpi ngapsakte tua lungdam hang. La hoih mahmah le aw hoih mahmah tua Pasian min phatna hong nei Nu Lulun tungah zong lungdam hang. Tuna i hunte banah paito ni la khan kikhenna lam hi, hi in cin naupangte pen mete. Amau khan tekah tua le hi na khat hi le siapate amau hun a tawp dawh mah a pia hi ni. Guai, tuni a lamdang deuh dih inah na tutphah hong tawi uh aw. Kei le tuni inah i hun minute 50 lianlian nei hangin maw, i ciatciat mai ding mate. Inah siate ka zot om inah Sia Thu Mung, tua khit ciangin ah Sia Cin Ngai, Sia Thang Pu, Sia Kim Pu maw, amau teng a mai-ah hong pai leh. Inah a thu dan a bel panel discussion ci inah, hih a thu kikupkhopna hi inah, ahi hang inah tua dan inah pai leng khat veivei ciang inah zong kinawngkai thei ahih man inah maw. Hiah Sia Thu Mung hehpihna tawh a mai-ah. Kicing le lente. Sia Thu Mung, tua khit ciang inah Sia Cin Ngai. Tua khit ciang inah Sia Thang Pu, Sia Kim Pu mate. Tua teng aw. En. A dangte in zong kidong thei maw. Amau ni khat, ni khat ai hong gen ding, ken zong hong gen ding inah i cih mah bang inah, a discussion lian inah hi leh bel hun hong sawt lo ding ahih teh mate. Khat veivei ciang inah mi khat bek i presentation i bawl sang inah mate, mi nih le thum inah hih dan ah i bang khat i gen pen i lungsim ah zong lut zaw mate. Tua ahih man inah Sia Thang Pu nang hi lam deuh aw. Thursday maw, tate Sia Kim Pu. No teng hi mai. Kei le lungdam hang ei. Happy Sabbath ci ni leh. Happy Sabbath, lungdam hang ei maw. Happy Sabbath. Tuni inah i lesson pen bang hiam cih leh, hemgennate maw, hemgennate, limcingte le milimte ci inah mate. Bang hom hiam cih leh Pasian inah eite hong hilhna pen direct inah i telsiam loh tampi tak om a, tuate hong hemgenna om ei. Lim tungtawn pan ahi zong inah, limcing ahi zong inah mate, tua image le symbol tuamtuam pan inah mate, tua tak pan inah Pasian inah eite ading inah thuhilhna tampi tak hong nei ahi ve maw. Guai, a lamdang ka sak pen bang om hiam cih leh, ei Adventist te inah thuciam lui bang pen kinak sim ci mai ni maw. Inah a dangten bang pen tangthu sim a kisim inah a deihna tenkhansa pawlkhat ci mai ni maw, lesson pawlkhat bek kila inah, ahi hang tua sungah pen prophecy ci inah hun nunung ading mate, tua thupiang tampi, a deihna tampi tak om inah, hih thuciam lui thuciam thakte i a center pen bang hiam cih leh Jesu na hi gige e maw. Jesu na hi gige. Gentehna in ah Esther i thute, Boaz, Ruth i thute khawng i ngaihsut cianga tangthu ngaihnop mahmah mate, etteh huai. Ahi hangin ah tua sungah bang om hiam cih leh Jesu i hotkhiatna, Jesu i story hoih mahmahte na kizep den e maw? Ahi na, tua bangin ah Topa in ah eite adingin ah lim hong lak den hi ci maw? Hun nununga pulak lim, pulak limte hi in ah, kai leh i vekin ah maw, hehpihna tawh i kam ngah simkhawm tek ni aw leh, i kam ngah simkhawm tek ni leh, amah in, ci ni leh, amah in, keimah in Hebrew mi ka hi a, tuipi le leikeu a bawl vantung Pasian Topa ka bia hi, ci-in a dawng hi. Hih takah Topa ka bia hi ci-in ah, hih pen Good News Bible hi in ah maw, tua in ah bang hiam cih leh I worship ci-in ah, ahi hanga a Lai Siangtho dangte I fear the Lord ci a maw, ka kihta hi ci. In ah tua gel bel a kizom in ah ngaihsun mai ni in ah, hih in ah thu tampi tak hong gen ahi ve mate, ahi na. In, koi, en bang pi bia i hiam? Guai, Sabbath ni a hih Pasian biakinn ah i paina pen a khiatna tampi tak om ahi ve maw? A diakdiak in ah a thuk mahmah in ah bang hiam cih leh Sabbath ni a Pasian i biak pen eite hong bawlpa ahihna ahi ve maw? Halleluiah. A nihna ah eite hong tankhiapa maw? Tua lahna hi a, Sabbath ni i siangthosakna pen ahi na. Tua pen bang hiam cih leh, Jonah in ah ama i identity a na na gen pah ahi ve maw? Kei ahihna pen tua a biapa ka hi hi ci maw? Lei le vantung tui phulte i zong in ah maw, a phulsak Pasian a biapa ka hi hi ci maw? Kai le, tuni in ah, i kipat ma in ah ken tomno khat thungetna hong nei ning in ah, Topa lungdam ung ei, hun nuam hun kilawm nong mutsak a, tuni in ah na lesson nangmah thuthukte Topa Pasian aw, sin kik ding hi ung, na Kha Siangtho nong ompih in, na thupha na hoihna a thakthak in ah nong muhsak a, a telsiam dingin ah na Kha Siangtho nong ompih nang Jesu min tawh kong ki-ap uh hi Topa Pasian. Amen. Kai le, Sabbath ni ah maw, tua takah bang om hiam cih leh tuni a i sin ding pen, Job i thu maw, Job and Job ci, Jonah, Jonah i phawk ciangin ah bang phawk lian i hia leh, Jonah thu i gen ciangin ah bang khuapi a leh, Nineveh mate. Guai, Jonah pen Hebrew mi hi in ah, Pasian mi hi in ah, Nineveh pen Judah te maw, Gentile te? Mate, Gentile te. Ahi hanga kua bawl? Pasian bawl. Ahi na, tuate i thu mate, tuate i thu, tua sin ding hanga, tua khit ciangin ah Babylon. Babylon zong pen bang hiam cih leh a thuthuk mahmah ahi ve maw? Babylon pen Babel pek pan a hong pai hi in ah, Pasian lehdona hi a, ahi hangin ah tua sungah Pasian mi nei e maw? Mi nei. A mite thuhilh nadinga zong pen Babylon mite na na zang a, bek tham lo in ah Babylon kumpite nangawn pen Pasian in ah na na ompih ta zen hi ei guai. Ngaihsun le hih i lesson sungah zong om mate, vantung gam tung ding lakah Babylon kumpipa pa hi ei. Nebuchadnezzar e. Na um uh na. Vantung gam tung ding lakah maw? Solomon e le a tung dia. Ei thukhenna bel hi kei in ah, a Lai Siangtho i et ciangin ah, i patna ah i hoih mahmah ta zongin ah, i tawpkhakna hi ei maw a thupi pen. Ahi na, i tawpkhakna maw, tuate damin ah sin ding hi hang. Babylon ahi zongin ah, Babylon thu ahi zongin ah, tua khit ciangin ah, Babylon khit ciangin ah Cyrus kumpi ci-in ah, Cyrus kumpi pen a Judah hi peuhmah lo maw. Ahi hanga Pasian ah bang hiam cih leh Pasian sathau nilh ci ta zen hi ei maw. Pasian sathau nilh, a mite adinga lampi honsak dinga Pasian i geelna nei gige. Tuate nangawn pen mate, tua tungtawn panin ah bang etsakna om ahiam maw? Bang om hiam cih leh, Thuciam Lui lai-in ah maw, Thuciam Lui lai-in ah bang thu om hiam cih leh, Adam le Eva mawhna a puk khit ciangin ah, kamsang nu-in ah bang ci hiam cih leh, amaute i ta masa pen Jesu ahih ding lam en ci ve, Honpa ahih ding lam en. Tua zah a amau maw, hiah Thuciam Thak a mate, Jesu hong pai ding pen a ngaklah mah bang un ah, ute naute, tua Thuciam Lui a tangthu tengin ah zong pen Jesu na na kawk, na na kawk hi ci maw. Tuni-in ah a thakin ah phawk ni maw. Hih takah bang ci hiam cih leh, i phawk ding Jesu thu gentehnate mah bangin a thubulpi le a thukhunpite et kul hi. A thupiang malkhat simin maw, Thuman khat teitei ngah nading ci-in suk tentan ding hi lo hi ci. Ka cihnopna bang om hiam cih leh, gentehna in ah thu khat ama i deihna bulpi om ding, ahi hangin ah a tua teng pen a neng a tawnga tua deihna, tua deihna hi cih dan a mate, mangmuhna dan liana khiatna hi lo in ah, hun nununga thupiang ding hih lim thute tungtawn panin ah eite in ah tenkhansa i lak theih ding maw, tuni a i sim ding hi maw. In ah Sunday ni ken tawh hong makaih ning in ah, tua khit ciangin ah Monday ni Sia Thu Mung in ah hong makaih ding a maw, tua dan in ah a kisam bangbang in ah kalsuan suk ding hi hang. Kei leh a ut lo kamsangpa ci, a ut lo, ei pau ah maw, reluctant hi in ah, khat veivei kheleng a kilawm zaw bangin a uai am ci mai ni maw, a uai am. Lah ut lo lah bang, ahi hang thadah mahmah, ahi hang a tawpna ah loh theih loh a a pai kik mate, kamsangpa. Hi in ah Jonah i tangthu pen thei khin hang mate. Jonah pen amah Nineveh khua ah pai nuam, Pasian in ah Nineveh khua pen ken gim pen ing, a kisik kei vua le ci ve maw. Tua takah ama i bang ciam ciah, kamciam. A kamciam a zong pen bang hiam cih leh, hih a promise a ka susia ding hi a cih pen a tua cih kei vua le ci a mate, tua kamciamna tawh amah in ah suksiat ding hi a, Jonah pen amaute kisik nadingin ah tangko dingin ah sawl a, ahi hangin ah Jonah in ah na na pai nuam lo e maw. In ah Jonah i nuntakna i et ciang tuni, tuhun ciang zong hi kha ding hi ei maw. Tuhun ciang zong hi kha ding. Bang hang hiam cih leh Jonah in ah Pasian, a nungta Pasian bia a, Pasian kamsannate pen a taktak a ci leng Israel mite tungah a kisam bangin a gen le nuam mahmah ding. Bang hang hiam cih leh amau Pasian thei, a nungta Pasian thei ven mate. Ahi hangah a paisakna tua Nineveh te pen bang hiam cih leh Pasian thei lo maw, Pasian thei lo, kumpi gilo mahmah ahi ve. Ka siate khat in ah a gen khat, Nineveh kumpipa i gitloh dan maw, khat hong gen ning aw. A general, a galkap mangpipa in ah thu mang lo ci ve. Thu mang lo in ah, tuate pawi khat bawl in ah, tua a general pa adinga an mehlim mahmah kuang khat suah hi ci ve. Kuang khat suah in ah a mai-a nesak ci ve. A veka gaikhen, gaikhen in ah, ei, meh a limna, na nek a limna ci, lim mah ei. Kumpipa lungdam peuhmah ei ci. Aman bang ci hiam cih leh, ei, lim na sak a leh lungdam huai ei, tua pen na tapa sa hi ci mawk ahi ve. Aman a theih loh kal a thu mangsa lo ahih teh a tapa go in ah tua a sa nesak ci mawk. Tua zah a ama tung nangawn a gilo maw. Tua Nineveh te a gam mite khempeuh tua a gilo lak panin ah mate, tua amau i mawhnate pulak a, huai, a pulak bek zong pen a nak lauhuai mahmah ding hi mate. Nang bang hi tuan ci-in ah hong meklum ziau ding, tua zong a lauhuai mahmah hi lai mate. Tua banah amah i Jonah i ngaihsutna, amaute pen mawh mahmah, Pasian zong langdo phawk lo ahih manin ah sitak hi cih. Tua mate, tu laitakin ah a kiphasak mahmah khat kiangah, mai no, Pasian zong a phawk lo, pawlpi zong a phawk lo pa kiang, Jesu in hong it hi ci-in ah va gen ding bang hi leng a haksat dan ding mate. Ahi na, ei teng lakah i gen pen nuam in ah, tua dinmun ah a om laitakin ah mate, Jonah pen Pasian in ah na na sawl hi ci ve maw. Na na sawl in ah, tua takah Jonah i nuntakna, Jesu in ah zong Jonah thu na na gen e maw. Jonah thu na na gen in ah bang ci hiam cih leh, Jonah ngapi sunga sun thum le zan thum a om mah bangin ah mihing tapa zong mate han sungah sun thum le zan thum om ding hi. Den a i cih mah bangin ah a kip a kawi a lak ding hi lo in ah, Jonah pen ama i thuman lohna tungtawnin ah sun thum le zan thum han sungah om a, ahi hang Jesu ahi a leh nang le kei i thuman lohna tungtawnin ah han sungah om hi. Mate, Jesu i kammal ngiat ah guai, Jonah i nuntakna en leng ngapi in a valh hi ci khong Lai Siangtho in gen in, ahi hang tu laitak scientific proof mate, tu laitak thupiang ding dan tawh ngaihsun leng sun thum le zan thum ngapi i gil sungah om ding cih pen a nungta thei dia? Guai, ngaihsut hak mahmah hi ei maw. Ahi hang Lai Siangtho in na na khum a, bek tham lo in ah Jesu nangawn in ah gen ahih manin ah, ute naute, tua in ah bang hiam cih leh hun nunung thupiang ding pen maw, hih tengah hong kilang mahmah hi ci maw, tuni-in hong gen nuam ing. Hih Nineveh maw, Nineveh te i, Nineveh khua maw, Assyria kumpite i gitlohna panin ah amah in ah tua bangin ah amaute i mawhna teng mate va pulak a, tua banga a om nadingin ah Jonah in ah ama i identity hih takah i phawk ding pen bang om hiam cih leh, ama i identity ah bang ci hiam cih leh maw, ahihna ah hih takah Kei in Hebrew khat ka hi hi. Vantung Pasian, tuipi le lei a bawl, vantungte Pasian ahi Topa ka bia hi. Hebrew mi khat a cih ciang bel, bang hiam cih leh, a bulpi pen kei in a khualzin mi ka hi hi. Tua in a bang hiam cih leh, kei pen hih leitung gam mi ka hi kei a, mate, hun khat ciang in a Topa tawh omkhawm ding i te a, Hebrew mi i cih ciang in a khualzin mi in a ngaihsun ni maw, a dang khiatna dang zong om in te. A yang in a hih takah bang om hiam cih leh, vantung le maw, vantung le tuipi a bawlpa. Hih pen a thuk mahmah hi maw. Hi in a, Mangmuhna a lian 14 a neu 7 ah bang ci a leh, guai a thei om na. Mangmuhna a lian 14 a neu 7 pen, vantung, leitung, tuipi, mate, tuisam a phulsakpa, a bawlpa Pasian bia un, ci hi ve maw. Tua sawlna hi, mate. Tua sawlna pen i ngaihsut ciang in a, hih takah vanna khempeuh a bawlpa i cih pen i et kik ciang in a, Paikhiatna a lian 20, a neu bangzahna om a leh, 8 pan 11 om maw. Tua tengah bang ci hiam cih leh, ka Sabbath ni na siangthosak un, bang hang hiam cih leh, ni guk sung in a na khempeuh, vantung leitung na khempeuh ka bawl a, ni sagih ni ka siangthosak a, thupha ka pia a, ka tawlnga hi. Tua manin a tua tawlngakna hong tawlnga un. Ute naute, tuni in a maw, Jonah bangin a nang le kei in a eima i hihna i tel ding kisam hi ei maw. I tel ding kisam. A tawpna tua mah tung zel e maw. Nunga, tukal sung bang pen Tulsa SDA te in a crusade nei in a, thungaih nop lo, kisikna, Pasian itna gengen in a, a tawpna koi lo, koi takah lut zel hiam cih leh, no Seven Day te bel gen, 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 a tawpna te koi takah lut ci, Sabbath a lut leuleu ci. Amah bang hang hiam cih leh, vantung leitung a bawlpa pen kua? Pasian hi a, tua Pasian in a, tua a bawlpa ka hi cih ciaptehna ah bang ci, Sabbath ni na na bawl ahih teh a, a tua a kitangko hi ve maw. Tua in a khiatna thuk tampi nei hi ci maw. Tuni in a eite in a a thak in a ngaihsun in a, Jonah bangin a eite in a, tuni in a Jonah i nuntakna nang le kei hi a, Nineveh bangin a tu laitakin a i mission field pen pawlpi dangah zong hi inteh, minam dangah zong hi inteh maw, na khatvei pai in a na kihtak mahmah om inteh, ahi hang Topa in hong zat ding nak leh tua thumante na tangkona tungtawn in a Pasian in a na sem ding hi ci maw. Jonah tungtawn in a eite in a a thak in a phawk ding hi hang. A behlapna zong om lai inteh, Jonah i story mate, tuni in a, Monday ni a siapa in hong behlap le maw, siapa in a mawhna kisik nasep mate, Sia Thu Mung in a tua hong zang le maw, Jesu min tawh sam ni leh. Ale, hehpihna tawh Monday sinna lem ciat ni aw. Tua i lem kawm in a, Lai Siangtho sungah Jonah a lian 3 zong hehpihna tawh na la lemsak unla, Lai Siangtho keng kha lote na phone ah zong na na lem unla, minute 5 sungin ah Monday sinna gen ni maw? Mu hang mate, Jonah a lian 3 zong lemsak koih ni. Mawh kisikna nasep. Sunday ah pen Jonah ut lohna thu hi a, tu-in ah Monday ah mawh kisikna nasep hi. Jonah a lian 3 a neu 4 i et tak ciangin ah, Jonah i a thupuak pen koi dan hiam cih leh, zingsang thotung paiphei khua sungah paipai hi dan a pai ciuciu ciuciu in ah, nitak nitum ciangah bang ci, Nineveh khua mite aw, na kisik kei uh leh ni 40 teh Pasian hong haltum ding hi. A thupuak tua hi ziau. Zang nop khol kei inteh maw, a thupuak tua hi ziau. Sun thapai ah awng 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 gen lo in ah pai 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 in ah nitum teh khatvei gen. Tua pen Jonah i thupuak hi, a message ci ni maw? Tua tungtawn in ah mawh kisikna nasep koi bang hong piang hiam? Nidang ah ka phawk kha lo om ahih manin ah simkhawm ngiat leng ut hang ei. Jonah Lai Siangtho lian 3, 8, 9, 10 simkhawm ni aw. Gingtakin sim lel ni guai. Tua pen in ah tuni a nidang ah i muh khak loh mawh kisikna nasep ah bang thu piang hiam cih maw? Jonah lian 3 a neu 8, 9, 10 sim ni le, khat, nih, thum. Mihing le ganhingte in puan hampi silhin Pasian tungah nakpi-in kiko ta uh hen. Mi khempeuh a khialhnate uh le a gitlohnate uh panin kihei ta uh hen. Eite i sih loh nadingin Pasian kisikin a hehna damsak lo ding hi. Kua in ci thei na hi uh hiam? A cisak hi. 10na, Pasian in amau hihnate mu a, a khialhna uh panin a kiheih uh a muh ciangin kisik a, amaute tungah hih dingin a cihsa siatna a tungsak nawn kei hi. Hih tengah mawhmai, mawh kisikna nasep, Jonah thupuak pen dena i gen teng hi ziau. Na kisik kei uh leh ni 40te khuapi kihal ding. Tua zak khatvei bek hi ziau ei maw. Ei dan a nai khatkhat hi lo ei maw, Jonah sermon pen. Khatvei bek a gen lian pen bangci, mihing tawh, ganhing tawh, puanham silh, ci mawkin ganhing koi silh hiam? Ahi zongin ah deihna kisik cihna hi zawnte mate. Kisik a cihna hi. Bang duh pen buh silh le aksa cih dan a mate. Inah ganhingte nangawn kisik, antang mihingte kisik tak ciangin ah, amau inah kumpite inah Pasian inah a lungsim khel inah hih samsiatna pan hong suaktasak thei lo ding hiam cinah, tua bang hihte Pasian inah lungsim khel inah tom gen lehang, tua samsiatna khempeuh thupha tawh laihsak. Haltum ding kimlai suakta ci ni. In, tua pen ka sikna nasep hi inah, tuni-in eite zong hi inah, hun nununga om eite zong i kisikna mate a kilat ding sam hi cih kiphawksak nuam hang. Inah hih Monday ni lesson hilh nop khat bang hiam cih leh hun nununga om eite a ding inah hun nunung thupuak a nei Adventist-te i kici a, Jonah dan inah a gen zong kisiam lo zel kha ding hi. Aina, himah leh tua pen i gen ding i nei a, Mangmuhna 18 a neu 4 ah lesson sungah om in, a Lai Siangtho inah sim dan inah, tua bang hiam cih leh, keima mite aw, a mawh gamtatna ah kikhel kha-in a gimthuakna thuakpih kha ding na hih manun, amau sung pan hong paikhia un, Babylon pan hong paikhia un cih thupuak a tangko dinga Adventist-te i hi hi. Maw, Jonah dan i ta ve ei pawl maw. Siam khol lo ding a hang inah, tua ban i genna hang inah, Nineveh khua mite dan inah hell sung manawh tampite inah suahtakna ngah ding hi. In, tua takah a suaktate kuate hi ding hiam cih pen simkhawm nuam lai hang ei. Mangmuhna 14:12 na lemsak lai vu. Mangmuhna 14:12 simkhawm lai ni. In, hih Jonah thupuak ah mawh kisikna nasep ah Jonah thugen pen zong siam lo, mate, veina zong nei khol lo napi inah, a thugenna hang inah Nineveh khuazang bup ganhingte nangawn lawng inah Pasian inah a gensa a tangtungsak loh. Hih bek om cih ding mai ahi ve maw, phial mawk ah. Ka hih ding hi, ka hih ding hi ci-a a tangtungsak loh. Hih bek om phial mawk hi. Hih dan piakna tawh kisai inah maw, tua inah mawh kisikna hang ahi hi. Hai le, tua ahih manin hun nunungah hih bang inah tua nasep Jonah dan inah mate a tangko dingte i hi a, Nineveh khua mite a kisik ma un mi tampite Babylon pan a paikhiat inah mate a thupuak a neite i hi hi. Tua bang inah Nineveh khua mite bang inah suahtakna a ngah mite i nunzia koi dan hiam cih Mangmuhna 14:12 simkhawm ni le, khat, nih, thum. Hei, Nineveh khua mite a kisikna lim un ah puan hampi silh uh hi. Hun nunung tak ciangin ah suahtakna ngah dingte in mah bang hiam cih leh Pasian thupiakna zui in ah, amah i a kammal bul zaw ah Jesu upna zaw maw, the faith of Jesus. Ei pau bel Jesu tungah citak ci-in ah Pasian thupiakna zui in ah Jesu upna a neite pen suahtakna ngah ding hi. Tua ahih manin tuni in ah, hih lesson i a khupna bang hiam cih leh Jeremiah 18 tawh khum in ah a tomin hih ci gen ziau lehang, Pasian in ah midik khat, mate, midik khat in ah na hoih semsem napi in A nung ciangin ah a sia gamta ta leh tua mi in ah dan thuak ding hi, tom gen le. Ahi zong migilo khat in ah hoih lo gamtat tan napi in ahi zong a tawpna lamah a kisik a leh hotkhiatna ngah ding hi. Mate, gupna khatvei ngah ngah paisuak cih bang om lo hi cih. Tuesday ni, Monday ni sinna tua teng i sak ni ei. Behlap le dot ding om dia kikup ding guai. Kei le dot ding a om a le dete hun a omna tawh kizui in ah mate. Ena kei dotna khat ah bang om hiam cih leh, tua hi leh Nineveh te kisik in ah mate, hong hal ding hi ci in ah, tua pen susia ding hi ci in ah, susia lo kik. Ahi hangin ah tua Nineveh khua Pasian in ah tua a suahtaksak pen tuni in ah bang piang hiam mate. Tua mite pen hotkhiatna ngah paisuak hiam cih mate, tua dotna khat i lungsim ah koih ni in ah. Tuni in ah, a ban ah maw, Sia Cin Ngai in ah, tun, Belshazzar pawi cih maw, tua hong zom hen uh le, Jesu min tawh sam ni. Tuni i kikup ding pen, sangkah ni nih ni maw, Tuesday ni hi in ah, Belshazzar pawi ci in ah, Lai Siangtho sung i tak ciang pawi tuamtuam om maw. Tun hong hi, Belshazzar kumpipa in ah pawi bawl in ah, tua pawi na bang pawi ahi tam cih khat i lungsim ah maw. Pasian biakna pawi maw, leitung mualna pawi maw cih khat i lungsim ah zong i kidot, dotna i neih masak ding deih ing ei. Ina hih lai i et tak ciang na, hih lai sungah, hih khen khatna ci ni maw, khen nihna na khen ing na, khen khatna Nebuchadnezzar kumpipa thu, Babylon thu maw, Nineveh thu, Assyria le Hammurabi ci ni maw, hih om hi maw. Ina hih Hammurabi cih pen i et tak ciang na bang kimu thei hiam cih leh Babylon kumpi gam masa pen, emperor masa maw, ukpi masa pen ahihna kimu thei maw. Tua ciang na bang om lai hiam cih leh Hammurabi pen BC 1811 pan na BC 1750 kawmkal a, a minthang mahmah hi na, tu dong ciang dong mah hi, a gen uh ciang bang om hiam cih leh law upadi tawh kisai bang tu dong ciang mah ama a thi khan hi a kici liang hi maw. Bang hiam cih leh, pawlkhat in bang ci gen lai hiam cih leh Mosi thukham nangawn pen Hammurabi i upadi maw, Kawlte na, Kulda upadi ci a khat a gen hi na maw, tua pan a lak hi ci liang. Bang hang hiam cih leh mittang khat takna mittang khat, khattang khat takna khattang khat ci liang ci na, amah i pilna ci ni maw, tua upadi lamah pilna pen a leitung panah Lai Siangtho sung zong a kizang hi cih liang dong na, a min nei mahmah le a minthang mahmah khat ahihna kimu hi. Tua manah hih, Hammurabi hun a kipan in ah Babylon pen na min nei mate, tua kipan ah, leitung, Lai Siangtho sungah Babylon pan a kipan cihna zong, kigen hi. Na hih kumpi na Nineveh khua, dena khuapi mate, Nineveh khuapi i gen tak ciang na gilo thei mahmah. Ina, tulai leitung, archaeology te na a genna uah bang ci gen hiam cih leh a kulhpi pen KM 6 pat le khawng hi ding hi ci maw, KM 6 pat le. Nidang lai na, khuapi i cih tak ciang na tulai khuapi te kibang khol lo maw, bang hiam cih leh a kulh lamdan haksa mahmah ding ciang cihna, tua archaeology te tawh na i tok ciang na KM 6 kim pha ding cihna na mu thei uh hi. Ina tua deihkhiat ban tawh maw gualzawhna na ngah na, tua khit tak ciang bang kimu lai hiam cih leh, ina Assyria mite kiang pan zong a sim pah pan suakta uh hi ci maw, hih Assyria mi cih khawng, Nineveh te khawng mi gilo mahmah a gongtat a kigen hi maw, gal masa mah khawng ah zong cikcian nei lo. Tua hi na hih teng zawh tak ciang na, Babylon pen Nebuchadnezzar kumpipa khutnuai ah leitung khempeuh uk in ang minthang mahmah, nang hau mahmah hi ci. Ina ama hauhna ang kigen tak ciang na bang ci kigen lai hiam cih leh hih Nebuchadnezzar kumpipa hauhna pen kum 20 sung na bangmah sem lo ding, galten um cih ding e. Um cih ding bang hi leh kum 20 bang pen a nek tui dan a buai lo ding a hauhna nei ci buak hi ve. Tua hi na hih leitung ci le sa pan ngaihsun leng, muanhuai mahmah hi maw, a kulh lamdan a kipan, a khuapi omdan a kipan na kuamah sim zawh loh ding, a lam hi na, tua hi a dong na minthang na om kimu hi. Tua tak ciang na hih Daniel a lian 4-na ah, Nebuchadnezzar thu kilim gen deuh e. Tua sung i et tak ciang bang kimu lo lo hiam cih leh, Nebuchadnezzar kumpipa pa pen piangthak hi ci mawk ei ve. Lai Siangtho siam khat in bang ci gen hiam cih leh, Nebuchadnezzar kumpipa i laigelh le sawltak Paul i laigelh kibang hi ci mate. Note tungah nopna om ta hen ci-in ah gen hi ci maw. Tua ciang laigelh dan kibang in ah, hih tegel pen vantung gam tung le kimu le kinoset ding uh hi, nuamsa mahmah ding cih liang dang gen uh hi. Tua ahih manin ah Nebuchadnezzar kumpipa in ah piangthak in ah, leitung khempeuh pen Pasian khut sungah om, Pasian in hoih a saksakte tungah ukna na pia ahihna tel e. Bangci tel hiam cih leh, Nebuchadnezzar kumpipa pen amah natna khat nei ci hi maw. Tua natna pen tulai bang hi leh gentehna bang ui in pet leh, uihai in mi khat pet leh, uihai dan a, ui dan a a awng. Tua natna hi ci maw, tua pen tu dong ciang om lai. Nebuchadnezzar kumpipa nong pen ganhing lungsim nei in ah, tua dan nei in ah, ganhingte mah bangin ah lopa a neknate kimu in ah, ahi hangin ah a lungsim ah Pasian in a koih tak ciang, Pasian pen a lian pen ahihna a muh tak ciangin ah, Pasian in ah a natna pan damsak in ah kumpi za ah pia kik. Guai, i pate khong tua dan om leh i lung a dam diam? I pute khong tua dan om leh i lung a dam diam? Hi in ah Pasian in ah Nebuchadnezzar kumpipa tung a bawl khempeuh pen a tupa Belshazzar in ah na thei hi. Na thei. Pasian in ah a pa, a pu Nebuchadnezzar kumpipa pen koi ciang na koih hiam cih na tel mahmah hi maw. Ahi hangin ah hih Belshazzar hun tak ciangin ah bang hiam cih leh, hih lai-ah Daniel a lian 5 neu 22na bang ci gen hiam cih leh, ahi hangin a tapa nangmah Belshazzar in hih thu khempeuh theih napi cin na kiniamkhiat nuam kei hi, a ci hi. Dena Babylon kumpipa tawh a piang khempeuh, a pa i gualzawhna khempeuh thei khin, bang thu piang thei khin. Judah gam panin ah a lak, biakinn sungah siangthona munah kizang khamhaite khawng, pawibawlna, gualnopna pawibawlna hong zat tak ciang, kua hih lai-ah khat veivei ciang, bang hong phawksak hiam cih leh, Pasian thu thei napi hangin ah, tel mahmah napi hangin ah, mi tungtawn a, i pate tungtawn a, mate tuni hih lai tetti khan ni cih leh, khitui luang lian a tetti khan ding tamtak nei ding hi hang. Pasian i lamlahna, ama thu i phawkna, Pasian i nekna ding piaknate thei napi hangin ah, ahi hangin ah Belshazzar bangin ah i nuntakna kiphawk lo kha thei hi maw, kiphawk lo kha thei hi, ki-awlmawh lo kha thei hi. Ina hih thupuak bang hiam cih leh, hun nununga om mite adingin a ci, hih lai simsuk leh bang kimu hiam cih leh, tu hun nunung ciangin leitungah gimna nunung hong tung ding a, mihingte in thuman a muh nang hun lem kipia ding hi. Belshazzar mah bangin amau tel theihna pen amau lungsim ah hong hi lel ding hi ci maw. Hun nunung adingin a limcingna hi. I pawlpi in ah message hun nunung ading tangko hong piang ding tamtak en zong thei. Ahi hangin ah tuni in ah i piangthak taktak hiam? Nebuchadnezzar kumpi mah bang, pa mah bang i piangthak taktak hiam? I kisik takpi hiam? Nebuchadnezzar kumpipa zong pen Daniel 4na 90 lak nih vei khawng bang a Pasian a phawk pak lohna om ahi ve. Khat veivei ciang bang hiam cih a mang pen amah i dot ngei te mah dong cih dan hong hi in ah om thei zial hi maw? Ahi hangin ah hong piangthak mahmah hi. Tuni hih lesson ah bang thei hiam cih leh i nuntaknate ah hun nunungah om ta ih ciangin ah i lungsim ngaihsutnate in ah bang ciang i huam mah hiam? Belshazzar kumpipa bang bang i om hiam? Hih lai-ah hun nunungah Pasian thu zong mi tampi takte in hih bangmah thuman pen sang nuam lo ding a, amau ngaihsutna, amau ngelna, amau hoihsakna bangin ah nungta lel ding cih zong kimu thei hi. Tua ahih manin ah hih Belshazzar pawi cih tawh kisai in ah i etsuk tak ciangin ah tuni Nebuchadnezzar kumpipa i nuntakna ah a piangthaknate a thei a tapa Belshazzar in ah na zui lo ahih manin ah a gam a zia hi. Ni khat ni ciang zong Pasian thu bangin ah i nuntak kei leh i nuntaknate ah i kiasuk ding ahihna teng phawksak a, tua banah Daniel in ah kumpipa ahi zenzen hangin ah Belshazzar i a hoih lohna pen hangtaka gen ngam hi maw? Hun nung ciang zong Pasian i message pen hangtaka i gen ngam ding mate, mi zakta lo a i message pen i gen ngam hun zong tung mahmah ding hi cih zong leng musak thei hi. Tuni in ah hih Sia Pawi tawh kisai in ah gen theih tua teng ci ni maw, den ci hun om lai le don om le hun hong kik ni ei, lungdam ei. Lungdam ei le. Putu zia kibang het lo khat om in ah, Nebuchadnezzar in a tapa pen Nebuchadnezzar hi in ah, Nebuchadnezzar i tapa pen Belshazzar maw. In ah a pu i tua thupiang Pasian in ah lamdang taka a bawlna teng pen a taktak a Belshazzar in ah a tel lua ahi ve maw. Vantung Pasian i nasepna tuate a lamdang a pu tungtawn a a theihna om in ah, a pu in ah hi a leh a tua teng Pasian i thuhilhna teng pen amah in ah mang in ah Pasian thu um in ah a nuntak tawpna pen Pasian thu upna tawh tawpsak a, himah leh Belshazzar kumpipa in ah hi a leh kumpi suak phet maw, kiphatsakna, kiletsakna tawh amah in ah hih pawite bawl in ah Pasian hehsak hi maw. Ahi na, tua mah in ah kibang lo a, hun nunung ciangin ah zong ei deihtelnate tawh tua bangin ah eite i kimawhsakna le diktanna pen i deihtelna tungtawn in ah om ding hi ci maw. Tua hong gen beh nuam ing ei leh, tun Sia Thang Pu a ban maw. Babylon mite in ah lungmuang taka om lai bang piang thei hiam maw? Ok, kei sinna ding ahi a leh Wednesday ni maw, Wednesday ni hi in ah Euphrates guntui kanna cih thulu hi in ah, hi in ah a masa penpen in ah i ngaihsun pak ding in ah ci ni maw, hi in ah mihing i nuntakna sungah ci ni maw, ei nuntakna sungah Pasian tawh i kizopna khat hong susia thei gige ci ni maw, hi in ah Pasian sungah i puk theihna gige khat hi in ah bang ci hiam cih leh, mihingte i thahatna ci ni maw, hi in ah i siamna ahi kei leh i hih theihna khat hi in ah tua hi in ah pen mihingte hong puksak thei in, i lungmuanna penpen ci ni maw, i kivak ci ni maw leh a kivakna penpen hi in ah mihingte pen hong puksak thei gige hi cih pen tua a masa in ah kiciam kiphawksak masa nuam hi hang. Hi in ah hih tengah i et pak ding in ah, hih Babylon gam a ding in ah hih Euphrates gunpi pen ahih leh amau a ding nuntakna khat hi. Hi in ah Babylon gam hi leh pen gam dang mun dang dan a pen leisung sumpiang cih khawng mawte, hi in ah tuhun bang hi leh leisung pan a zinam piang cih khawng, tua khit ciangin ah kham cih khawng pen tam piang lo. Hi in ah amau gam hoih nei in ah hih gam in ah gam hoih le hih Euphrates gunpi tungtawn in ah tuilai in ah mehte mehgah bawl in ah tua bang a nungta hi in ah amau hih Babylon mite pen pil ngiat ci ni maw, hi in ah khantoh cih taka khangto in ah amau a ding in ah pen sum nasia taka bawl in ah hauh cih taka a hau. Hi in ah nuam a sa mahmah a kumpi gam hi cih pen kiphawksak nuam hi hang. Hi in ah hih gun, hih gam i Babylon gam i a muanhuai zia pen hi in ah amau i gam khempeuh pen kulhpi in ciang maw, kulhpi tawh ki-um in ah hih kulhpi a muanhuai zia pen bang ci hiam cih leh a tungah pen sakol leng maw, sakol leng kai pen guk. Tua khit ciangin guk pen hih lamah hong pai ding, guk pen hu lamah pai ding, tua pen guk le guk pen kipaipel theih zah donga muanhuai tak dinga a kiciang hi in ah, tua tungah zong pen galkap nasia taka galcing a om hi in ah khatvei bang gal hong tung in ah ni 20 le ni 6 sung gal hong tung in ah a galten luh zo lo ei ve, a tomin gen ni maw. Hi in ah tua bangin ah a muanhuai mahmah, a lungmuanhuai mahmah kumpi gam khat hi cih pen tua kigen nuam hang. Tua khit ciangin ah hih Babylon gam pen hih Euphrates tawh kisai in ah pen nidanga Babylon kumpinu ahi ngei khat, Nitocris in ah tua ni hih Euphrates gun pen hei tawm ci ni maw, bawltawm ci ni, a gunpi dinga a luang dinga bawltawm in ah hih Babylon gam khempeuh sungah a luang ding ci ni maw, hi in ah a kimvel ah a luangsak tawm hi in ah tua bangin ah nasia taka a kibawl khat hi in ah, hi in ah tua amau in ah hih Euphrates gun hangin ah nuntakna ngah in ah nuam a sak mahmahna un ah hih Babylon gam khuapi pen a suksiatna lampi tua hi lian hi cih pen tua a masa in ah kiphawksak nuam hi hang. Tua khit ciangin ah hih amau in ah tua bangin ah a lungnuam, a lungmuanna uh le a nopsakna un ah pen amau i nuntakna a susia hi in ah tua mah zong pen hih Cyrus kumpipa in hong thei ci ni maw, hi in ah hong thei in ah hong theih tak ciangin ah hih gun pen hei kang in ah mundang a luangsak in ah hi leng pen hih Babylon pen kiluh zo ding hi. Tua lo in ah pen hih kulh tung kantan zo in ah mate, kulh tung panin ah kongkhakte panin ah do ding hi leng pen kido zo lo ding hi cih mu ahih manin ah, hih Cyrus kumpipa in ah hih gunpi pen hei kang in ah tua panin ah lei sung pan ci ni maw, a nuai lam panin ah lut hi leng bek pen hih Babylon khuapi pen kisusia zo ding hi cih ngaihsutna hong nei in ah tua bangin ah hong lut takpi in ah hong zo takpi hi. Hih teng ah i theih dingin ah, dawimangpa in ah pen mate, mihingte i thanemna lian hong thei gige hi. Dena i gensa mah bangin ah i thahatna pi pen mah tungtawn in ah mate, dawimangpa in ah i thanem nading le i puk nading hong zong gige hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. Daniel a lian 5 a neu 18 panin ah 31-na, le Mangmuhna a lian 16 a neu 12 panin ah 19-na etkak le hang. Hih teng ah, Belshazzar in ah, Jerusalem biakinnpi a a kizang khamhaite le biakinn sungah a kizang vante tawh, a zite, a tate tawh, a kumpi nasemte tawh nuamtakin ah ama kumpi huang sungah, a innpi sungah zu dawn in ah, lenggah zu dawn in ah, tua bangah Pasian biakinn sungah a kizang vante hong zat tak ciangin ah, tua mah, gin nei loh takin ah mate thakhat thu in ah kawm tungah, hih dan kawm tungah lai hong kiat in ah, bang hong kiat hiam cih tak ciangin ah, Mene, Mene, Tekel, Upharsin ci maw, in ah, tua in ah bang ci hiam cih tak ciangin ah, a khatna, Mene, Mene a cih tak ciangin ah, Pasian in kumpi nasep, Pasian in kumpi nasep zah ding simin a hun bei ta. Mate, nang pen na hun bei ta hi cihna hi in ah, Tekel cih tak ciangin ah, nangmah tawikhai in hong kikhai a, na lek zo kei hi, ci maw. Tua khit ciangin ah, Peres in ah pen, nangma kumpi gam kikhenkham in Media le Persia mite tungah kipia khin hi ci-in ah kawm tungah tua bangin ah hong ki-at hi. Khatna, khatvei a vekpi in gen kik leng. Pasian in kumpi nasep zah ding simin a hun bei ta hi. Nangmah hong kitawikhai in na lek zo kei hi. Tua ahih manin ah nangma kumpi gam kikhenkham in ah Media le Persia in ah na kumpi gam hong la ding hi ci-in ah kawm tungah lai hong kigelh hi. Hih tengah i etsuk dingin ah paisuk leuleu le hang a nuai-ah, hih hun bei nading limte ah ci ni leh, Mate lian 24 a neu 42 le 43-na en le hang in ah, na Topa uh bang hun ah hong pai ding cih thei lo na hih manun ah mate pilvang un. Ahi zongin na phawk ding thu uh khat in ah, inn neipa in zan laitakin ah gutapa hong pai ding theikhol hi leh amah in pang in ah inn luhsak lo ding hi ci hi. Hih Babylon, Belshazzar kumpipa in zong Babylon a kiluh ding theikhol hi hen la mate, na pangkhol hi leh Media le Persia te lut zo lo kha mai ding hi. Hih tengah ute naute mate i ngaihsut dingin ah Pasian hun hong pai ding pen nai mahmah ta hi. A hun ding pen en thei lo hi hang mate in ah na pilvang un ci ahih manin ah hih tengah mate in ah Topa Jesu i theih loh kal ah i theih loh, hong pai hun ding pen thei lo i hih manin ah pen a tawntung in ah kiging det ding pen a i lesson in ah hong hilhna hi. Tua khit ciangin ah, genkholhnate mate in ah Topa Jesu in ah kong pai hun ciangin ah Mate lian 24 sungah kong pai hun ciangin ah thupiang ding khempeuh mate in ah gal kidona hong piang ding hi. A piang lo om nawn lo hi. Zinling hi mate, ki-itna kiam hi. Tuate khempeuh piang mang ta hi. Hihte tungtawn in ah i kigin theih a mate, hihte tungtawn in ah ei a dingin ah kiginna ding lampi i zon kei a leh Mangmuhna lian 16 a neu 15-na en le hang Topa Jesu hong pai kik ciangin ah guaktang in ah om ding a maizum kha ding hi hang cih pen tuni in ah kitheisak nuam hi hang. In ah hih tena a tomin ah en suk kik pak le hang. Hih taksa ci ni maw, Babylon khuapi nuntak nadingin ah a luang guntui in ah Cyrus kumpipa in ah hong heikang in ah tua panin ah Babylon khuapi nuntakna hong susia hi. Ei zong i kha nuntakna i gunpi ci ni maw, Euphrates gunpi dawimangpa in koi teng pan hong heikhiatsak ding hiam? Dawimangpa in ah koi teng panin ah mate bang lampi pan i koici laitakin ah i guntui hong lakkhiatsak ding hiam cih pen tua mimal kingaihsun ni maw, lungdam ei leh. Lungdam ei leh. Ei kha nuntakna i hat laitak mate, Satan in ah hong bawlsiat nading zong hi. Tua khit ciangin ah Sodom le Gomorrah hun a nopsak laitaka amau hun a beina mate, katna beina a tun mah bangin ah, tuni-in ah i leitung i et ciangin ah tua banga lamdang tampi om lak panin ah mate, ei zong thakhat in ah i kigin loh kalin ah bei thei ding hi maw. Belshazzar kumpipa bangin ah, tua ahih manin ah tua i kigin nadingin ah tua a beisakpa pen Cyrus, Pasian sathau nilhpa hi maw. Tun Sia Kim Pu sampah ni leh Cyrus pen maw, bangci danin ah sathau kinilh a hiam mate, Pasian tawh bangci kizop a hiam cihte hi zong hi maw. Kei Jonah bangin ah Tarsis lam hong lehtai ning in ah, hih lam hong lehtai ning, lawmpate, hih lawmte lam om in ah. Hi in ah, tua i lesson te gen tak ciangin ah, genkholhna khempeuh hong tangtung to ngekngek ta ahih manin ah, tua munah ei a tawpna om ta hih pen i kiphawk ding masa nang theisak nuam ing ei guai. Genkholhna khempeuh tangtung a om takpi ahih leh, tua kigen hong tung nai lote zong pen hong tung takpi ding cih pen upna i neih ding mate, ei a dingin ah manpha mahmah hi cih tua khatna gen ning ei. Hi in ah tua lesson i et tak ciangin ah genkholhna vive kumpite zong in ah gen toto, gen toto in ah, tua ei gen i tawpna mate, Cyrus kumpipa thu tawh khup mate, a gualzopa, Pasian i sathau nilhpa tawh gualzo, a gualzopa tawh khawl ding hi hang. Hi in ah, dena kumpite i tak ciangin ah, Lai Siangtho ah i takte kumpi a i ciaptehna sungah, history te sungah i tak ciangin ah, Babylon kumpite gualzo mate, amau pen a kumpi a thahat pen a nihna Medo Persia, tua khit ciangin ah Greece, tua khit ciangin ah Rome ci danin ah a banbanin a paito a, tua i gen ding pen Medo Persia mate, Persia kumpipa Cyrus. Hih tangthu pen tua i lesson a deihtakah hong gen in ah, nidang ma ciangciang ah hih Cyrus bang ahi tam maw, kua kumpi tam maw, a kumpi khawng zong kithei kha mai thei. Ama i deihna taktak pen tua i lesson in ah deihtakah hong gen in ah kician mahmah ci ni. Nidang i theih bel kumpi maimai thei ve maw. Tu-in ah Pasian sathau nilhpa Jesu limcing ah om hi cih pen i lesson in hong hilh in. Kei zong ka theih pen nungkum khawng hi in ah, ka phawk kik ciang a la, bang hangin a Cyrus dihdih zen aw, bang hang Pasian zang ahi a ci, ka lungsim hong phawng vat kik ahi ve. Hi in ah hih pa pen Pasian thu um lo hi, Gentile mite hi. Ahi zongin ah Pasian in ah a mite suahtak nadingin ah hih pa pen hong zang ci ni. Hi in ah Cyrus in ah bangci, Babylon a kisuksiat khit tak ciangin ah, Babylon a kisuksiat lai-in ci ni, Pasian mite saltanna panin ah bangci, kamciam pen a hun cing lua mahmah ta manin ah Pasian in ah bangci, Jeremiah tungtawnin ah a gen thu, ka mite kum 70 sung bangci saltang ding a, tua khit tak ciangin ah ka honkhia ding hi, a saltanna panin ah ka ciahsak kik ding hi a cih pen a kum cing lua mahmah ta ciangah, hiah Cyrus hun tawh kituak in ah Pasian in ah Cyrus pen hong zang ci ni. Hi in ah, a tomin a gen to ni in ah, hih Persia gam i cih pen a nak zai mahmah hi in ah, Lai Siangtho i history a genna sungah a zai penpen gam a kiciamteh hi. Esther a lian 1-na sungah i tak ciangin ah kumpi kua hi, kumpi kimu le guai, Ahasuerus. Ahasuerus kumpipa hong kimu hi ve. Hih pa i ukna gam Persia hi in ah, gam bangzah ci le guai, gam ke neuneu gam 127 hi zen ahi ve. A nak zai ding dan. Ethiopia gam panin ah bangci, India gam ciang dong pen hih Persia kumpite uk ahi ve. Hi in ah tun pen hih Cyrus in ah hih gam 127 gam ke neuneu omte pen hong uk hi ta. Tua ciangin ah Judah te in ah bangci hiam cih leh, amau ngeina ciaptehna sungah Cyrus pen a kumpi lakah a lian pen a ciamteh uh ci hi maw. Kumpi lian pen pa hi kei leh kumpite kumpipa ci uh hi. A cihnopna hi in ah bangci, Cyrus kumpipa in ah Jesu hong pai ding limcing, sathau nilhpa limcing ahih manin ah a lian penpa ci-in ah Judah te zong na ciamteh. Bang a kibang thei hiam cih tak ciangin ah, hih takah Isaiah a lian 44 a neu 28-na sungah Pasian bang ci leh Cyrus pen ka sathau nilhpa ahi in ah, ka sathau nilhpa ci-in ah na gen ci ni. Tua takah, sorry, sathau nilhpa hi kei in ah, tua takah ka tuucingpa ci ni maw, Isaiah lian 44 a neu 28-na sungah ka tuucingpa. Tua leh Lai Siangtho sak sungah guai, ei a dingin ah i tuucingpa kua ahi tam? Topa Jesu in ah Johan a lian 10 a neu 11-na sungah, kei in ah tuucing hoih ka hi hi, kei in ah tuucing muanhuai ka hi hi ci-in ah hong gen hi. Tua hi tak ciangin ah hih takah i et takteh Topa Jesu limcing ahih manin ah hih hun lai pek BC 600 kim, 700 kim ahi ve maw, hih Isaiah hun lai pek. Tua lai pekin ah Jesu limcing, Cyrus tangthu tungtawnin ah Pasian in ah bangci, Jesu eite hong honkhia ding pa a limcing ahihna pen hong lak khin ci ni. Tua khit tak ciang a kibatna khat en lai lehang, Isaiah lian 45 neu 1-na sungah bangci, Ka sathau nilhpa ci-in ah Cyrus kumpipa tangthu na sutsuk leuleu hi Isaiah in ah. Tua pen koi tengah hih sathau nilhpa hong kimu kik hiam cih tak ciangin ah, Daniel a lian 9 a neu 26na sungah bang ci hi, ka sathau nilhpa bang ci. A mawhna om lopi-in amah pen bang ci, kithat ding hi. Jesu mawhna nei lo, mawh nei lopi-in ah hong kithah ding na genkhol khin hi Cyrus tungtawnin ah. Sathau nilhpa cihna hih munah na kigen ci ni maw. Hih in ah, hih history te i kan tak ciangin ah tawmkhat knowledge a dingin ah, Persia pen tu hun a dingin ah Iran, mate, Iran gam ci-in ah na kiciamteh hi. Tua khit tak ciangin ah, Khangtang Thu nihna a lian 36 a neu 22 le 23 i et tak ciangin ah, Persia kumpipa Cyrus le Nebuchadnezzar a kibatna le a kilamdanna tawmkhat i lesson ah gen ning ci-in ah. Hih takah Cyrus kumpipa bek cih mah bangin ah Gentile mite Pasian um lo hi a, ahi zongin Pasian in bang ci, ama ading a mite a hon khinin hong zang. Bang ci hiam cih leh Pasian ah Cyrus kumpipa lungsim hansuah a ci. Hansuah hi bang ci hi, biakinn lam kik dingin ah thu na pia hi ve. Ezra lian 1na te tak ciangin ah bang ci, biakinn lam kik ding Jeremiah tungtawn na gen. Tua biakinn a lamna uh pen a tawpna hi pai guai. Biakinn a lam tawpna uh Zerubbabel biakinn i cihcih pen hi. Tua khit tak ciangin ah leitungah biakbuk tua dan a sanctuary kei leh biakinn pen Pasian in ah i mu thei dingin a kilam nawn lo ci ni. Tua pen a tawpna. Herod kumpipa in ah kum 40 le kum 6 sung hong puah biakinnpi pen. Hi in ah tua pen hong lam ding a Pasian in ah sawl. Hi ta i tak ciangin ah taksa lamah Israel mite mate saltanna Babylon gam panin ah Jerusalem biakinnpi lam kik a Jerusalem a ciah kik dingin ah hun a ngah theih nadingun Cyrus kumpipa Pasian in ah zang hi. Tua mah bangin ah Cyrus kumpipa pen den a i gen Gentile mite hi mah bangin ah Jesu zong mawh nei lopi, mawh nei mi bangin ah leitung mi bangin ah hong suak in ah eite a dingin ah i honpa hong suak hi. Tua pen a kibatna ci ni maw. Tua khit tak ciangin ah i tawpna lamah pai ni in ah. Hih den a i gen Zerubbabel, ai, sorry, Persia kumpipa i mate Cyrus le Nebuchadnezzar a kibat lohna pen tawmkhat gen ni in ah, a kibat lohna in ah amau pen Nebuchadnezzar in ah Pasian um lohna pan hong um in tua tawh a nuntakna hong bei. Vangam ngah dingin ah Lai Siangtho in zong na gen a, kamsang nu in zong kitel takin ah na gen beh ci ni. Ahi zongin ah Cyrus kumpipa hi leh Pasian um napi in, Pasian um lohna pan Pasian um in, ahi zongin ah a tawpna ama i nuntakna pen Pasian um a nung si hi ci-a Lai Siangtho in kiciamteh nawn lo in ah a sih dan uh kibang lo. A kibatna uh hi leuleu bang ci, Pasian um lo panin ah Pasian hong thei uh, tua teng a kibatna ci ni maw. Hi in ah a tawpna i lesson in bang ci hiam cih leh i Sabbath sinna hih tangthute i tak ciangin ah khangnote tawh hih hun nunung sungah kizopna hong nei ding hi ci-in ah. Hih takah Cyrus kumpipa Daniel 1na sungah i tak ciangin ah Daniel a lian 1 neu 21na sungah Cyrus pen bang ci, Babylon kumpi a suah dong Daniel le Daniel pen kumpi inn sungah om paisuak hi ci hi ve maw. Tua hi in ah tua teng bang ci hiam cih leh Daniel i tak ciangin ah Daniel le lawmte pen 144000 mi siangtho mate hingtangah a dawn ding, Jesu hingtangah a dawn ding mite limcing hi. Tua mah bangin ah eite zong pen bang ci, tu khangno hun, ei khang hun sungah ei Pasian tate, Pasian mite in ah tua Cyrus kumpipa, Cyrus pen Babylon kumpipa a suah dong Daniel te kumpi inn sungah Daniel om mah bangin eite zong Jesu hong pai kik dong hingtangin ah 144000 a kihel dingte hi hang cih pen tua a dihtaka i lesson in ah hong gen hi ken, ahi zongin ah kamsang nu genna pan maw, tua 144000 te le Daniel te a limcinna maw, tua khat hong gen veh vat ning ei. Ok, tua a tawpna in ah i Topa Jesu le hih Cyrus kumpipa kibatna pen kum 70 sung saltanna Babylon ah om uh a, tua khit tak ciang ci, a cin tak ciangin ah Pasian in ah Cyrus zangin ah Jerusalem biakinnpi lam kiksak in Pasian mite Jerusalem ah hong ciah kik uh hi. Hotkhiatna ngah uh hi. Tua mah bangin ah ei zong mate, Topa Jesu zong pen 70 week mate, genkholhna kal 70 a kal tawpna penpen ah bangci eite adingin ah kha lamah mate mawhna sung panin hong tankhia dingin ah eite Topa Jesu in ah eite adingin ah nuntakna hong piakhia cih tua teng ken a kibatna hong gen ning ei, lungdam ei leh. Ei leh, lungdam peuhmah mate, kicing takin hong gen. Cyrus, amah pen Pasian in ah amah zang in ah Israel mite Jerusalem ah ciahsak kik mate. Tua tungtawn in ah tua lim in ah bang hiam cih leh eite zong hun khat ciangin ah Jesu Khrist tungtawn ah eite vangam ah ciah kik ding hi hang ci maw. Tuni in ah hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah Nineveh tua a kisik khuapi susia ding ci-a a susia lo kik ci mai ni maw. Tua pen tuni ciang dong a history bek a om i cih pen bang hiam cih leh Isaiah sungah bang ci hiam cih leh Nineveh khuapi pen ngiate i kua suak hi ci mawk ahi ve. A khualui a siacip bang hiam cih leh tua Pasian in ah a mawhmaisakna pen conditional maw, conditional. A kisik sung pen tua kisusia lo ahi ve maw. Ahi hang hun hong paito in ah Pasian phawk lo kik ahih teh a tua man a amah i gen pen tangtung veve. Tua in ah bang om hiam cih leh tu laitakin ah i mawhna i kisikna tungtawn in ah nang le kei in ah mawhmaina ngah in ah i cidam a, ahi hang in ah mailam hun ah a tua teng phawk lo in ah i mawh kik, i mawh kik a leh maw. Tua hotkhiatna i cih khawng zong pen conditional ahi ve maw. Tua paito to in a tawp dong Pasian a ding citak ding i hihnate maw. Tua a thakin a phawk ni. Lungdam ei siate maw. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. A dang zong hih nuam hang in ah guai birthday le vai tuamtuam om ahih teh maw. Tuni tua teng ci ni in ah Topa'n a za a ngai tate khempeuh thupha hong piaksak ta hen. Lungdam ei le. Lesson kikupkhop nang makaih siate tungah nakpitak lungdam hang. Tu-in ah Sabbath School sang naupangte tung pan kamngah genna le Pasian min phatna a banbanin ngai ding hang a, tuate khit tak ciangin ah lesson kamngah cihna ei Zokam tawh uham lam pan a ci dingte na kiginsak suak un hong samsuak ding hing cih hong zasak nuam ing ei leh. To pray I bend my knees, bend my knees, bend my knees. When it's time to pray, I bend my knees, and then I talk to Jesus. When it's time to pray, I close my eyes, close my eyes, close my eyes. When it's time to pray, I close my eyes, and then I talk to Jesus. Pasian kammal hong pulak tate a neu pen pan a lian pen dong Topa in ama kammal a pulak zo semsem dingin khalam thahatna taksa cidamna hong pia ngiat ta hen. Tu-in ah i hunte banah zom kik ni in ah, kua ta cin birthday bawlna tawh i zom ding a, April, May, June kha sunga suak teng in ah hih a mailam, kei a ding pan ka veilam, no a ding pan na taklam vuah gual lina ciang ah mun nong laksakna dingun hong zasak ing. Hih lai a mai-a tute in ah pa kha kei ngei na cih uh leh hehpihna tawh tawmvei hong otsak uh la. Gual lina ciangah tat kei leh gual ngana ciangah behlap pan dih manin ah a mailam ah hong kigual phot un. April, May, June kha sunga suak teng in ah a mai-a mun hong laksak na ding in ah hong thum ing. I samsam vat ni maw, bang hang hiam cih leh nitak ciang i nute na hun hong la leh hun nak hong thau lo mahmah ding uh ahih ciangin amau hun tam pen om inteh, amau zong theisiam ding pai samsam ding cih lamen ing ei. Cin tuak nai kei na gual li, gual ngana ciangah, gual ngana cin teh gual gukna ciangah no na pau hiam cih na kidotsak samsam mai vo maw, hong paite in ah. Hih lam gual vive la zo ni maw, bang hang hiam cih leh paksuanna le sumpi donna, birthday sumpi donna ah senpi zo ni ahih manin ah hih lam bek la zo ni. Hehpihna tawh pa lote na gual li, gual nga, gual guk tungah nong motsak na ding in ah thum pha pai ngei. A cin kei leh kiangate na na theihsiam in ah nungah nong kintosak na ding in ah. Birthday habawl hun sungin ah birthday lasakna tunnu hon nem kukte nong nei sialsial ding a, tua khit tak ciangin ah birthday tawh kisai thu genna Sia Ha Hang in ah hong nei in ah birthday nei teng thungetsakna hong nei suak pah ding hi. Pummaw sang na tam zaw peuhmah hi mate. Gual guk, gual guk dim kitket maw kei. A senpina hia le, man kim ta hia. Le Pasian biakpiakna le birthday lungdam kohnate nei ding i hih manin ah, mipi lam pan a pa lote i taleng nung lam a tute in ah hehpihna tawh dai takin ah Pasian biakhawm lai ni ci hi lai pan hong thum phapha ing. Naupangte, uliante, eimah takin a ngaihsun ing, ngaihsun lehang kei ka daih nak leh biakinn dai ding hi ci-in ah eitek daih sawm ziau ni mate. Kuamah kisaisai ciam lo-in ah eitek i daih nak leh biakinn dai ding hi. Tua ahih manin ah tutna lem bangin ah na tun la tu-in ah birthday lasakna tunnu nem gupte a sam hi ni. Tua sungin ah pa kong suansak ding, sia Zong Ngiak le pawlte hi-in ah, birthday sumpi hong donsak dingin ah Tang Tawng Tawng hi ding hi. Tu-in amau teng hun a pia i pah ni le. Tuni ciang dong hong cing hong kem Topa hoihna hi cih tawh Pasian min phatna hong nei Tunu Nem Gupte tungah lungdam hang. Tu-in ah birthday tawh kisai thugenna Sia Ha Hang hun a pia hi ni in ah, a man ciangin ah birthday nei teng thungetsakna tawh hong zop nadingin ah ngen suak pah hang ei. Khai le, Happy Sabbath. Lungdam hang ei le, Topan kuata khat khit kuata khat hong makaih in ah tuni birthday neite ahi zongin ah, i muh ngei nai loh Sabbath ni thak hong musak hi manin ah i biak Pasian min i phat hi. I hunte tawm dih ahih ciangin ah, paito pah zetzet ni in ah, tuni in ah, birthday neihna sungah mate, birthday thawh gen theih nading hun pha hong pia i biak Pasian ahi zongin ah, makaite tungah zong lungdam mahmah ing cih hong pulak nuam masa ing. Khai le tuni in ah bang tawh kisai thu gen nuam i hiam cih leh, birthday i bawl tak ciangin ah na lungsim sungah bang khensatna na nei hiam cih tawh kisai gen nuam hi hang. Birthday na bawl tak ciangin ah bang khensatna na nei hiam? Nisimin ah naupang ahi a, ulim i hi zongin ah birthday i neih tak ciangin ah lawpna a hang khat le nih om sese ahi ve. Aina, naupangte bang hileh birthday tak ciangin ah cake at kha ding, aina, lawmte tawh hong pai ngeingai ding cih tawh kisai in ah. Tua leh na birthday hong tun tak ciangin ah nang hong lawpsak bang hiam cih masa in ah kidong nuam masa hi hang. In, tua i kidot kawmin ah bang kiphawksak nuam i hiam cih tak ciangin ah, birthday i cih tak ciangin ah kum khat kibehlap toh kik pen man mah hi. Mate, ahi zongin ah tua bek hi lo zaw a, bang kiphawksak nuam i hiam cih leh, kum khat sung tawntungin ah Topa nang le kei tungah hong citak hi. Amen. Tua khit tak ciangin ah Pasian hehpihna nang le kei tungah kicing hi. Tua khit tak ciangin ah nang le kei ading i biak Pasian in ah geelna nei lai hi cih kiphawksak nuam hi hang. Bang hang hiam cih leh i nuntakna pen geelna om lo in ah, accident in ah a piang om lo hi. Mi tampi takte in ah hanmual liap khin ta a, hih bangin ah, April, May, June sungah suak napi in ah hih bangin ah birthday a zang thei lo mi tampi tak om hi. A nuntakna bei ta hi. Bang hangin nang a bei nai lo, i biak Pasian in ah deihna nei lai hi. Topa in hong phawksak ta hen. Lai Siangtho mun khat sim pak ni. Late nambat 90, tang 12na bang ci hiam cih leh, tua ahih ciangin pilna lungsim ka ngah theih nadingun ka nuntak hun uh a tomlam ka theih nading uh hong hilh in. Khatvei sim lai ni. Tua ahih ciangin pilna lungsim ka ngah theih nadingun ka nuntakna hun uh a tomlam ka theih nadingun hong hilh in. A masa in ah tuni birthday thawk ah i kiphawksak masak in bang hiam cih leh, i nuntakna tom mahmah a, tuni in ah birthday na zatna pen a piang ziau hi lo a, Topa hang bek hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. Khai le, tuni in ah birthday a neite i hi zongin ah, a nei lai dingte i vekpi in ah birthday khat tek kinei sam ahih ciangin ah mate, birthday i neih tak ciangin ah i phawk ding thu thum kiphawksak nuam hi hang. Tua in bang hiam cih leh nambat khatna ah, birthday i neih tak ciangin ah ei le ei phawk dingin ah i deih thu khatna in ah, birthday pen, suah ni cih pen Pasian kiang pan a thupha manpha mahmah hi a, letsong thupi mahmah hi a, tua in bang hong phawksak hiam cih leh, nang le kei in ni thak khat ah, kum thak khat ah suan kik i hih manin ah Topa lamah khantoh ding cih hong phawksak hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. I kum bek khang hi lo in ah Pasian lamah zong i khantoh ding, i picin zaw deuh ding cih hong phawksak hi. Na birthday neih simin ah tua na kiphawksak ding hi teh. I leitung pumpi i picing mah bangin ah kha lam zong i picin loh a phamawh, khan loh a phamawh hi cih, Lai Siangtho mun khat simkhawm ni. Peter nihna a lian 3 a neu 18na. Peter nihna a lian 3 a neu 18na bang ci hiam cih leh, hehpihna thu le i Topa le Honpa Jesu theihna thu ah na khangto semsem zaw un. Tuni-ah i laknop pen tua hi maw? Hehpihna thu le i Topa Jesu, i Topa le Honpa Jesu Khrist theihna thu ah na khangto semsem zaw un. Birthday i neih tak ciangin ah i kum a khan mah bangin ah kha lamah Topa Jesu i theihna ah, Topa Jesu i thu theihna ahi zongin ah, amah i theihna ahi phial zongin ah i khantoh ding kitangsam hi. Tua mahmah zong Pasian kiangah i thungetna hisak ding hi hang. Nambat nihna ah, birthday i bawl tak ciangin ah i kiphawksak nop bang hiam cih leh, a beisa sangin ah Pasian nasep ding cihtak semsem ding kiphawksak nuam hi hang. Amen. A diakdiakin ah tuni-a birthday neite na ngaihsutsak unla, a beisa kum khat sung tawntung Topa ading ma na panna ah bang ciang citak na hiam? Pasian nasepna ah bang ciang pa zo na hiam cih kingaihsun inla, na maingat na kum thak ah na suan tak ciangin ah, tua na maingatna ah a beisa sangin ah Pasian ading cihtak sawm zaw in cih tha kipia nuam hi hang. Korintu masa a lian 15 a neu 58na simkhawm pak ni maw. Korintu masa a lian 15 a neu 18na ah, hehpihna tawh slide ah hong thuhsak unla. Korintu masa a lian 15 a neu 58na ah Pasian, ok, ken hong sim mai ning maw. Suak lian maw. Ok. Tua ahih ciangin ka hong it sanggamte aw, Topa hangin na nasepnate uh a mawkna hi ngei het lo hi ci-in na theih uh mah bangin Topa adingin a tawntungin na sem unla, ling het loin lungsim kiptak tawh na om ta un. Topa in a thakin ah hong hopih ngiat ta hen. Topa ading na i sepnate pen a mawkna suak ngei lo hi. Tua ahih manin ah tuni birthday nei in ah, zing ciangin ah, kum thak i pat tak ciangin ah Topa adingin ah a diakdiakin ei thu um mite pen, mate, i nuntakna a deihnate khempeuh sang a thupi zaw pen Pasian nasep ding hi a, a beisa kum sangin ah tu kum ka maingat kum ah Topa adingin ah nasiatakin na sem zaw ning cih hong phawksak birthday hong suaksak ta hen. A thumna ah, a thumna le tuni a i kiphawksakna a tawpna dingin ah bang hi hiam cih leh Pasian lim a langsak semsem hih sawm ding hi hang. Amen. Pasian lim a langsak semsem hih sawm ding hi hang. Johan masa a lian 2 a neu 6na sungah bang ci hiam cih leh, Pasian tawh ka kipawl hi a ci mi khempeuh Jesu Khrist a gamtat bangin a gamtat ding ahi hi. Amen. In kum khat khit kum khat i picin semsem, i picin semsem mah bangin ah naupangte zong a neu lai-in ah bangmah a picin nai loh hang, hong picin tohtoh sem saktak ciangin ah bangin man a, bangin man lo hiam cih a theih mah bangin ah, i kha lam hi ta leh i taksa i picin toh mah bangin ah Jesu lim i sut semsem ding a thupi penpen ahi hi. In kha lam tawh hi ci et leng, kum 40, kum 50 i pha phial zongin ah i nuntakna pan Jesu lim i latsak kei leh Pasian muhna ah tua zah hi kha lo ding hi hang. Topa'n a thakin hopih ta hen. Na kum, na leitung kum, na pumpi kum a tam mah bangin ah na kha lam kum zong tamsak sawm in. Tua hi leh mite nang hong et tak ciangin ah Jesu kua hiam cih mu ding uh hi. Mi in a gengenna ah, thugen siamte'n a genna bang ci, mi pawlkhatte pen i cihtak loh dan, Khazih i latsak loh dan pen Jesu nungzuite nang dan ahih leh Jesu nungzui ut keng a cih phial mi tampi tak om hi. Ahi zongin ah tuni-in ah hong kikhawm mimal kim ciat hi ta leh a diakdiakin ah birthday bawl mi khempeuh tua hi kei zaw henla, nang bangin ah nang dante Jesu nungzui ahih leh kei zong Jesu nungzui nuam ing a cih theih nadingin ah Topa'n a thakin thupha hong pia ngiat ta hen. Kamsangnu in Messages to Young People a cihna laibu sungah mate, laimal 360na munah bang na ci hiam cih leh, nuntakna pen a manpha mahmah letsong hi a, Pasian in ah hoih hi hong cih dingin ah i nuntak theih ding hi hi ci. Maw, midangte in ah hoih hi hong ci lo zaw a, Pasian in hih pen hoih hi ci a, hoih hi hong cih zah dong dingin ah nuntakna a manpha mahmah pen i nuntakpih ding ahi hi ci hi ci. Tua ahih tak ciangin ah tuni-in ah ka hun, hih birthday thok i beisak ma-in ah birthday neite hi ta leh birthday nei lai dingte in ah i kidot ding thu nih kipia nuam hi hang. Tua in bang hiam cih leh, a beisa kum ah Pasian khuavak ka tangsak hiam? A beisa kum ah, kum khat bei khin ta ahih manin ah, a beisa kum ah Pasian khuavak ka tangsak hiam? Pasian min ka thangsak hiam? Cih leh tun ka maingat hun ah bangci bangin ah a beisa sangin ah Pasian min thangsak zaw ding ka hiam? Hih dotna tawh i hunte zawhbawl ding hi hang. Tuni i thungetna in ah bang hiam cih leh, Topa in ah na nuntakna sungah khalam khantohna, a khauhzaw upna le Jesu it semsemna tawh na maingat hun hong zangsak ta hen. Jeremiah lian 29 a neu 11na sungah bang ci hiam cih leh, bang hang hiam cih leh Topa in kong cih in ah, mailamah lametna note kong piak ding, na siat nading uh hi loin na phattuam nading uh geelna ka neihte kei bekin ka thei hi. Nang le kei a dingin i biak Pasian in ah geelna hoih tampi tak nei hi. Tua ahih manin ah i maingat hun ah nisim nisim in ah Topa tawh kalsuan khawm ding hang a, Topa in kei a dingin ah a manpha geelna a neih sim bang hiam ci-in ah nisim in ah a muto semsem dingin ah i biak Pasian in ah thupha hong pia tek ta hen. Birthday neite a dingin ah thungetsakna nei ni. Hehpihna tawh birthday neite i dingto dia guai, Topa zahtakna tawh. Kong biak uh Topa Pasian, na hoihnate kicing in ah, tuni na Sabbath ni in ah, April, May, June sungah a suak na tano hi zah in ah, birthday-te nong zatsak theih man na tungah lungdam kong ko uh hi. A beisa nuntakna sungah Topa kum khat sung in ah, haksatna hi ta leh nopsaknate tawh ka nuntakna uh kituam a, ahi zongin ah, bangbang ka tuak uh ciang zongin ah, hih ciang dong hong kalsuanpih, hong gualzawhpih Topa na hih manin ah, na tungah lungdam kong ko uh hi. Ka thu kigen mah bang un ah Topa, a diakdiak in ah tuni birthday nei na tate in ah, a lungsim sungah na hong sem inla, a beisa hun in ah Topa khuavak ka tangsak hiam, Topa mel ka langsak hiam cih a ngaihsutna a nei ngiat na tate hong suaksak inla, a beisa kum sangin ah, maingat kum ah nangmah hong langsak leh nangma mel hong sun semsem na tate hong suaksak ngiat lai ta in. Den in ah ka kideihsak mah bang un ah, kha lamah a khangto ngiat leh Topa upna ah a picing ngiat, Jesu a it ngiat, nangmah hong it semsem na tate hong suaksak inla, a maingat hun uh ah zong Topa haksat hun tuak kha mah ding uh hi. Nopsak hun zong tuak kha mah ding uh hi. Haksat hun tak ciangin ah Topa in kei a dingin geelna nei hi cih phawk in ah Topa, lungduaina tawh nangmah kiang pan a hong pai tha tawh a thuak zo, a kantan zo na tate hong suaksak inla, bek tham lo in ah Topa, nopsak hun ciangin ah zong nangmah hong mangngilh lo in ah, nangma deih bangin ah nopsaknate a zang thei na tate hong suaksak lai ta in. Leitung nuntakna sungah kitangsam cidam ludamnate hi ta leh Topa, nisim naisim kisapnate nangman na pia tawntung in ah Jehovah Jireh in kinaitakin ah amaute tawh na omkhopsak ngiat ta in. A thupi penpen ahi amaute a dingin ah leitung lungsim tawh ka tel loh uh geelna tuam na neihte nisimin nangmah tawh a kalsuanna hang un ah a mukhia zo semsem na tate hong suaksak inla, maikum hih bang hun tak ciangin ah zong Topa ompihna hangin ah kum khat ka gualzo uh hi, Topa hoihna ka mu uh hi ci-in ah teci a pang thei ding na tate nangman thupha hong piaksak in. Topa Jesu min suangin ah hih deihsak thungetna kong ngen uh Topa Pasian. Amen. I vekpi Topa in thupha hong pia tek ta hen. I vekpi a ding thuhoih thumanpha hong gen Sia Hang tungah nakpi takin lungdam hang. I birthday bawlna pen tua ciang tawh hisak ni in ah, hih a mai-a tangval note na tusuak unla a nung lamah na kitheh nawn kei un cih hong gen hi maw. Sian Muante, Sian Kimte, na tutna mah buan na tusuak ziau maw maw. Tua hi leh lemzawn ci-in ah, zing hun pen tua ciang hi in ah, hih Sabbath School hun sungah hong kihel Pasian min phatna, mission news gennate a kipan pak hong suansak Sima Zo Ngekte hi ta leh, lam hong makaihsak a tano teng khempeuh nakpi takin ah Topa in hong zang semsem ta hen. Dam a i zat theih leh quarter thumna nipi masa pen ah hun zat dan ding hong zasak ning. Chairman hong sepsak ding in ah Nu San Nem hi ding hi. Pa Mang Pu hi lo maw, Nu San Nem hi ding in ah, Pasian min phatna hong neihsak ding in ah Pa Lamte innkuan hi ding a, mission news genna hong neihsak ding in ah Tang Sangpi hi in ah, lesson hong makaihsak ding Sia Ha Hang hi ding hi. Tuni in ah thu tuamtuam khat ci pak leng, quarter cin sim in ah a kigen zeuhzeuh thei zel ahi. Sumpi a zah nih a zah thum khiat ding mangngilh kei ni a kici den kei pen, kalsim in ah i mangngilh loh ding hi zaw hi maw. Kalsim in ah a zah nih a zah thum a khe ciat ding in ah, a khe zo ciat ding Topa in thupha hong pia hen. Hih pen Kawlgam ah i zatna hang kei i theihna tawm khat hong gen pak leng, a tel kim lo zong om kha in ah, ka tel kei leh lang gen pha un la. Ei Kawlgam ah pen bul lamah sumpi kipuak ahih manin ah, quarter cin ni a sumpi ngah zah pen ei pawl a kizang ahih manin ah, tua pen a tam theithei kidei ahih ciangin ah, a zah nih a zah thum khe ni. Hih pen ei pawl i zat ding, hih pen bul lam kipuak lo ding a, ei sungah lut ding hi cih hi zaw ahih manin ah, tua dan kici hi cih hong phawksak pha ing. Gen khia lam leh, hong maisak un. Sabbath School hun pen tua ciang tawh a hial bawl hi ni.